Lawm le pai, tuni i mimal hinkhua hi khualzin i hi uh hi. Life is a journey. Tami khualzinna hi, tami journey hi, i tung nading mun, i lungdeih, i lungtup, i tung nading mun, destination i nei uh hi. Ahi vang khuami destination, khuami i tung nading mun, i tung masang hi a laikim ahi sil tampi hi ngom ding hi. Khuami silte khu bang e ci ahih leh hasatna, gentheina, lungzauna, lungbuaina, thawmhauna, lungneuna le za-etna hi. Lawm le pai, khuami destination i tung nading mun tung teitei vang ci leh hi, tami silte hi i maituah teitei ngai ding hi. Tami silte hi i zawh teitei ngai ding hi. Tami sil hing tung dingte hi, a laikim a hing tung dingte hi i palsan teitei ngai ding hi. Tate i zawh sia ahih leh, tami tate hi i mawhsuah zo sia ahih leh, hasatna gentheinate hi i zawh sia ahih leh, i give up ahih leh, i tung nading mun destination ahi i tung zo si ding uh hi. Khuami destination i tung teitei nading hi, tuni hi i hinkhua hi, i hinkhua hi hanciam ciat vai. Tami destination tung zo lote khu hi leh bang e ci ahih leh unsuccessful. English kamin kigen leh dead duck, unsuccessful people. Ama hi lawhcing lote khu hi. Tami destination tung lote khu lawhcing lote khu hi, lawhcingna mu ta si uh hi. Tami destination tungte khu hi leh, tuni a lawhcingte khu hi. Successful people are those who reach the destination in life journey, who overcome those hardship, who tackle those hardship in life journey. Tuni a lawhcingte khu hi leh, tami a laikim a sil hing tungte khu maituah zote khu hi. Tami hasatna gentheina palsante khu hi. Tami genthei hasatnate hi a zote khu hi tuni a lawhcingte. Lawm le pai, tuni nang le kei zong hi i lawhcing teitei vai. Tami destination hi tung teitei vai. Tami a laikim a sil hing tungte hi maituah teitei vai, zo teitei vai, pang be vua vai. Tami i maituah zo nading bang e ngai ci leh hi. Tami destination tung nading, a laikim a sil hing tungte i zawh teitei nading bang ngai e ci leh hi, determination ngai hi. Lungneu lohna, lunghangna, determination hi a ngai mahmah hi. A laikim in hasatna hing tung leh zong hi pang ve vua, hangsan ta pang ve vua, kha pe puma pang ve vua. Tam ka zo teitei ding hi, destination ah ka tung teitei ding hi, ka lungdeih, ka lungtup ah ka tung teitei ding hi cite khu hi leh, tam bang i nei ahih leh lawhcingna hi i mu ding hi, destination ah i tung ding hi. Lawm le pai, khuami zem hi, tuni i destination tung teitei nading hanciam vai. Tuni i hinkhua bang na a kihing e ci leh hi, khuami destination tung nading a kihing hi. Today we are meant to be a successful. Today we are living in this world for successful, aiming for a successful life. Tuni a lawhcing ngap lo koimah kiom si hi. Tuni mi zosia a lawhcing ngap hi. Ahi vang tuni i lawhcing teitei vang ci leh hi, a laikim a hamsatna, hasatna hing tungte khu hi, i maituah teitei ngai hi. A zia pen hinkhua hi a vei hi si hi. Tami lawhcingna a mu nading a vei hi si hi. Life is not easy moving. Hinkhua hi a vei hi si hi. Hinkhua lampi, hinkhua lampi khu hi leh hasatna ngen hi. Tami hasatna thuak zote khu hi leh lawhcingna mu pan uh hi. Tua leh lawm le pai, nang le kei in hi, tami lawhcingna i mu nading hanciam vai, hanungciam vai, i kha pe pum in pang ve vua vai, Pasian kungah hi hatna ngen vai. Lungdam, kipa in, kei David Go.